Napod. Wala. Oh, mga 10 kilos daw. Pero, mga 10 kilos kapatid. Pero, Okay, kayo. ano na. Muna yung kuha kapatid. Oh. Manitimaan niya duha ka buok. Kana. Kuha. Double git. Double L. Oh. Kaon sa kuha ang buya-buya pamarilis kapatid. Mga Dol Jason siguro ni. Ano po isa oh. Mga 10 kilos. Lami kayo ni og inihaw kapatid, dako kayo. Na. Muna ilas. Ra, kuha gyud oy. Dagko kayo, 4 ka buok. Gamay na lang. Iwasuno na kapatid. Tilok ko na, gamay na lang. Pita mo man. Tulingan. Oh. Merry Christmas. Tulingan. Merry Christmas sa tanan diha.